Телю Белекбайыр дезин. Чаа, кончуг шыырак адырлаанчызын Ооржак Алдын-Херел Сүт-Хөл кожууннуң мөгези октаан-дыр. Ой, болду. Сен-даа дүжүп бээр хире эвес кижи бар-дыр көрдү. Ооң ынаанда Монгуш Чингис, Сүт-Хөл кожуун. Чаартынчы дөрген чоп-тур. А, чогум салды берди, наман чаа. Үнер турду. Чимит Айыхан, Тес-Хем кожууннуң мөгези-дир, октаан мөге. Чаа, оон ыңай хоочун мөгевис Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчиктиң мөгези болза. Бичии хааржак аптарада болза, ындыг сөөк октаар апарган чок, чаа, дүрүм-биле. Богда аялга суужазы буттапкан чоруп тур, чаа, октаан-дыр, чаа. Монгуш Чингис, Сүт-Хөл кожуун. Ол кызыл. Күжүгет Доржу, Каа-Хем кожуун. Сөөк октаар апарган чок, чаа, дүрүм-биле. Дээди сайзырадыр, бодибилдинг, ол ындыг спортту болза ону сайзырадып чоруур кижи. Монгуш Курам, Чөөн-Хемчик кожуун, ооң ынаанда Кенден-оол. Сагды-Херел дээрге ам Эрзин кожууннуң мөгези. 85 килограмм чедир чиик билдиг мөгелер аразынга ийи даштыр шүүлген. Бодунуң онаан доңгайтыр четпес октаан шөлдүң ортузунда Монгуш Начын, Чөөн. Ондар Айдаш, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, балдырлаажок туруп, Сүт-Хөл. Оо, болду. Ондар Ролан, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези. База бодунуң удурланыкчызын. Таңгытпады эртине! Кончуг чараш аргын октаа чок. Ажыглап. Монгуш Оттук. Буттап алган чоруп тур. Чаа! Оо, болду, ийи дугаар катап бады берди. Очада Шарай Владислав. Ийе, ол ийи мөге-даа черле шуут ана кара оду кызаңнаар чоруп, бизини демден тура. ахан. Оо, кончуг чараш кирес деп аргалап айтылады. Өзү Серендук Намгай ол-дур. Күүсеткен Улай-Аястың бойку узун аңгы. Долгаш, долгаш! Итекчи дең болган дээш, катап салган, я. Ондан Саян Сүт-Хөл. Соломон, Сарыглар Соломон. Чаа, бо-даа болза куулар камгалал доктаан-дыр, чаа. Айырбазын чаңгыс суур ол. Хенден Карагат, Каа-Хем. Шөлдүң ортузунда болманаан хакка чоктаан мөге, Улуг-Хем кожууннуң мөгези Балдан Сайын, Шагаан-Арыг хоорайның мөгези-дир. Чаа. Ам канчаар, мээң соседим октадып алды. Оон Тес-Хем кожууннуң мөгези-дир, Овуш-Шынаа сумузунуң. Тес-Хем кожуун. База ол ышкаш болманаан Сат Роберт, Улуг-Хем кожууннуң мөгези октаан-дыр. Чодураа сумузунуң мөгези. Ам бо каш чыл бурунгаар болза, доо мөге кижиниң бөргүн даарадып четчеледир кылдыр каш чыл бурунгаар-ла эгелеп келген чүве ам черле. Бүдүн бүрүн делгелиг мөгелер киирер дээш, ам чаа бир чаа чарлаптар болза, кылдыр эгелей бээр хевирлиг. Ылаңгыя ам бөрт дээрге эр кижиниң сүлдези боор. Бөрттүг үнер болза, күженче-ле мөге кижи бүрүзү. Мөгелерниң кичээнгейинге. Чаа! Кончуг шыырак удурланыкчызын артынче үнгеш, Ондар Буян, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези октаан-дыр, чаа, Алдан-Маадыр сумузу. Чаа, Чылбак Буян, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези. Удурланыкчызын Уйжара чарга-биле урук-даа чоктап болду. Судья столунуң чоогунда 2 секунд, Баян-Тала оолдары, чаа, Ооржак Кежик чаңгыс чер чурттуг акызын октаан-дыр, чаа. База алышкаш, сук талазында Доржукай Оттук, Өвүр кожууннуң төлээзи болуп мынаар октаан. Дзюдо хүрештиң Дзюдо хүрештиң шыырак хүрежип турар кончуг оглувус ол-дур, чаа, чарлап, бар чыдырында октап алды. О, дүзде эс кижи база балдырлап-тыр чүве-дир. Ам чүү боор, харын ам тыва хүрешке ам кара чажындан кудумчуга ойнап өзүп, хүрежип кээрге, чаа, Ондар Саян, Сүт-Хөл. Дең бо дүшкен барында алгаш, катап. Чаа, Ховалыг Антон бо-даа күдүктээш октап калды. Ичежек Турцияның мөге Даңгыт Бады-Эртине, Эрзин кожуун. Чаа. Оо, болду-даа. Айыыл болчаасты. Оңгар Сергелең, кожуун чааны-биле Делег Белек-Байыр-дыр ол, чөрдө. Чаа. Ондар Буян, Сүт-Хөл. Делег Белек-Байыр көдүрүп алган чоруп тур, Ондар Сергелең. Кожуун чергелиг чаан мөге Ондар Сергелең мурнунан октаан. Кожуун начыны Монгуш Мерген, Таңды кожууннуң мөгези мурнунан октап алды. Кожуун чергелиг начын мөге Монгуш Мерген, Таңды кожуун, онаан октап алгаш, дээп чоруп тур. Саая Айдемир, Барыын-Хемчик, ооң ынаанда Шагжы Артур, Чөөн-Хемчик. Чаа, кожуун чергелиг начын мөге Кара Лаңгы. 32 шыырак мөгениң аразынче кирип келген ол-дур. Кожуун чергелиг начын мөге Хомушку Эртине, Мөңгүн-Тайга кожууннуң төлээ. Чаа, аныяк мөге Хомушку Начын, Кызыл кожууннуң мөгези. Шагжы Артур биле Саая Айдемир ачыр-ачыр чоруп тур. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк шыырак мөгези болза. Чаа, ону онаан Чөөн-Хемчик Баян-Тала сумузунуң мөгези Ооржак, Чөөн-Хемчик. Чаа, Арыскан сумузунуң мөгези. Ону Бодунуң чаңгыс чер-чурттуг, Улуг-Хем чурттуг. База алышкаш, шөлдүң ортузунда Тыдоо Күдер, Тес-Хем кожууннуң мөгези, удурланыкчызын октап алды. Саая Айдемир, Барыын. Чаймаа Ахмет база бодунуң октаан-дыр, чаа. Ийе, айыылдыг, айыылдыг. Чаа, мында салгына берди. Ондар Айдаш, Сүт-Хөл, хүрежиринге чалап тур силер, Ондар Каң-Болат, Сүт-Хөл. Сүт-Хөл кожууннуң аныяк мөгези Чылбак Буян октаан-дыр, чаа. Чаа, Ондар Андрей туткаш болза октаан болуп турар, чаа. Монгуш Начын, Чөөн-Хемчик-биле Күжүгет, эптиг тудуштан-дыр. Чаа, Монгуш Начын октаан-дыр, чаа. Мөгелерге болза ам ийи дакпыр Наадым чемпионун дуңмазын болза. Кырында ужар чүүлче серийдеп баар, тура хөйлүг. Дежик, дежик, дежик. Чаа, 10-чу удурланыкчызын болза Самдан Демир-Хая. Ам чаваза ачы-даа чуп турган Бады-Маадырның кады төрээн акызы-дыр бо. Чимит Айхаан. 10 часка чедир элээди оолдар аразында 100 башкының ол шала чоон кылдыр көстүп турар мөге Монгуш Аяс. Ооң удурланыкчызы Сагаачай аразында шыырак хүрежип турар мөге. Чаа, бодунуң удурланыкчызын балдырлааш октаан мөге Хомушку Айхаан, Барыын-Хемчик кожууннуң аныяк мөгези. Чаа, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Монгуш Аяс. Балдырлады ол, ханы орган ана. Орук ара хапты көрдүңер бе? Күрендей Чимит, Чаа-Хөл кожууннуң аныяк мөгези-дир. Шөлдүң. Ийе, кошпутак бирге Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Ондар Доржукай оптук. Кендерин Карагат биле Күжүгет Альберт база октаан-дыр, чаа, авто. Чаа, бодунуң ынаан Тес-Хем кожууннуң мөгези Шалык өндө эмнедип-даа турар болза, чазаавыс баштыңы Шолбан Валерьевич Кара-оол даргавыс болза мындыг хүрешти эрттирип берип турар, ынчангаш черле хүндүлүг даргавыстың Черле бир республикавыстың Баштыңының таң кады сегип, хамчыктыг аарыгдан болза адырлыр-ла болзун дээш, курайлап, адыштан чарсап каалыңар, хүндүлүг чон. Кончуг чараш арга-биле Доржукай Оттук, Өвүр кожууннуң Торгалыг сумузунуң мөгези болза, улуг мага оттуг удурланыкчызын октап алды. Доржукай Оттук, Өвүр кожуун. Чавырның Ойжура удурланыкчызын болза Куулар Даш, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези. Ондар Сергелең, кожуун чергелиг чаан мөге. Начыны Хомушку Эртине бодунуң октаан. Таңды кожуун бодунуң октаан. Кожуун чергелиг начын мөге Карга Амала бодунуң октаан, чаа. Оон кым буттап алган чоруп тур? Шойдуң Субудай буттап алган чоруп тур. Чаа, Шойдуң Субудай бодунуң октап алган-дыр, чаа. Сүт-Хөл кожууннуң Алдан-Маадыр. Чаа, Ондар. Бодунуң Ойжура удурланыкчызын чаңгыс чер уштуун база доза деп кой чоктаан. Шөлче хүрежири-биле Кыргыс Эккер, Улуг-Хем кожуун, ооң ынаанда Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун. Мөгези Куулар Даш биле Тес-Хем кожууннуң мөгези Чайма Ахмет хүрежин уламчылап тур. Андрей, Чөөн-Хемчик, Баян-Тала сумузунуң мөгези-биле Куулар Камбулат, үш ийи хүрежип турар мөгелер-дир бо. Чаа, Ондар Андрей база тудуштуг долган көдүрүп алган чоруп тур. Чаа, тудуштуг туткаш база октаан-дыр. Улуг-Хем кожууннуң кончуг ийи шыырак мөгези Кыргыс Эккер-биле Самдан Демир-Хая. Чаа, баштай даяндырыпты. Улуг-Хем кожуун, Арыскан сумузу! Чыдашпайн чүве. Аразында чоруп тур. Моңгуш Начын-на кенден кат база-ла күжежип чоруп тур. Ийи талазынче күжешкен, күштү хемчээптер ындыг. Техника бар боор чүве болза-даа, каш килограммдан чоруп турар чүве ийин. Чаа, Моңгуш Начын. Үш дугаар хончу, ай хончу. Чаа, Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик. мөгези Шойдуң Субудай октаан-дыр, чаа. Шойдуң Субудай, Улуг-Хем кожуун, Хайыракан сумузу. Чаа, кожуун начыны карааланды. Чаа, кожуун чергелиг начын мөге Хомушку Эртине мөге. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Чаа, Ооржак Кежик, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, база-ла сес шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Моңгуш Мерген-биле улуг-ла октааш, 4 секунда чок-тур, чаа. Кожуун начыны Моңгуш Мерген Таңды бодунуң онаан октаан, база ол ышкаш кожуун чааны Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, сес мөгениң аразынче киргилеп келди, чаа. Чедирер мөгелерге күжү-ажын чарап оңнаш тургаш, сес мөгениң аразынче кирип тур чей. Ам даайым маны хөлүн эрттирип ырлап туруп бээр сен деп, кижини арай кончуй бээр база бар. Ынчангаш черле бистиң Тывавыстың дагып чоруур улуг Бай-Тайганы алгап, бир куплеттен ырлаан чөпшээреп көрүңер. Хайлып чаамда. Кыргыс Экер, Улуг-Хем кожуун, кончуг шыырак удурланыкчызын база кош-буттап киргеш. Ана чер 40-биле давас, чер 6-биле келгеш, кош-буттааш база кончуг чараш октап калды. Улуг-Хем кожууннуң Арыскан сумузунуң мөгези Кыргыс Экер. Машинаның база бир дугую көстүп келди, Экер, көрдүң бе? Субурганы деп, субурганы болза чоокта чаа ажыткан. Эрткен чылдың, 19 чылдың февраль Якутияга, Сеңгел тывазынга база Тывавыстың адын тергиин камгалап чоруур, ам бо хүн база чараш хүрежин хүрежип турар мөгевис Кыргыс Экерге акызы, чаңгыс чер-чурттуу Урянхай база чаа кончуг чараш тыва идикти база белек кылдыр берип турар-дыр, чаа. Адыштан часкаар. Концертте чоозу чалаар чоор деп бодап тур мен. Чаа, бодунуң удурланыкчызын күдүктээш, кожуун начыны Хомушку. Кожуун чааны Ондар Сергелең октааш, база-ла дөрт шыырак мөгениң аразынче кирип келди. Хомушку Начын, Барыын-Хемчик кожуун. Лада Грантаның дөрт дугуюндан калбактанып алган мөгелер-дир бо. деткип чоруур, чаңгылап чораан деп деткикчи болза Шагжы Артурга деткимче кылдыр чагаа хавын сунуп турар-дыр база. Чыгым шүүр деп бодап тур силер. Ады эрткен Доржу Байыр Чүгүрүк аттыг чылгычывыска база Наадымга тиилээн дээш база адыштан часкап каалыңар, хүндүлүг чонум. Ынча Наадым тиилекчилерин алгап-мактаар ужурлуг. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын! Адыр-адыр, чонум, адыр-адыр, туттуп алганзын, туттуп алганзын. Ийе, өөрүшкүлүг ынчан яарам. Эжиң холун тутуп алган. Ынчангаш